Akhoi puta abiri adung cek kithap atum kachuningri. Doyang mukalong BJP mass joining lapen bike rally jame kedeng pon. Lahorijan petrol post along Kanghu agari kinepon long. KarbiAnglongLIVE adaba birtang ton pen arjupanita. Lakhain kora pho Nilip MSC constituency ke pardo Chokyola Hawar Nilip development block pen kahilo kilometers ke thom those. Akhoi puta Phonglangpi Alangroi adungalong check ke nam abang pho atum rata tumaphan arni ke so hut ke check agari lapen check ke thablong ji aphan mate gari ke wanlong ji aphan awar sai nang pipon thapusi kachuningri padopon. Lasonsi Sarkar Waring Avarsai Kido Pai Kijum Ajoini Metang Metanga Hemalong Kichoki Jun Osoma Loke Pachali Pen Kichinglok Kiring Avarsai Ki Choklem Nang Koklo Anutinta Chokyola Nilip Blog Asai Hempen Ha Inglong Havar Borpung Tarapung Kacheleng Atowar Pinning Pen Selampi Bonblo Chekinam Ki Jorasai Ki Klemabang Phuatum Akhoi puta Phonglangpi Alangroi Abire adungalong sing kedam tang penangan dang trok lapen dang krehini agari pen ke chenglok cek ke jordam ji aphan cek ke thap asap ke jor muchot pulote akhoi puta Phonglangpi Alangroi abare adung along anvetlo lasidaksi cek ke thap asentar adim dolo sita penangan araratum arwe ke jangahut cek agari ke wangpen towar ke panglit inghan Langbung do otitik pen raratum kacheleng kisunga hot pen do koklupusi lamthe chethan ponrenti raratum ta are ke janga hot ke cheke thabagari ke theke wan videtsi kemi mo arni ke so hot mate krengdang kreng phuna hotle akoputhot claim thosonte misen popusi raratum cheke nam abang phua tuma phan lamthe palil rasta du banai dise amar karne bhal hoise holo বনাই দিছে এদিনকা বৰখন সময়তেটো অলপ হেন্দি চাই দিব লাগে গ্ৰেভেল সেভেল তো পেলাই দিলে ন কষ্ট নহয় আৰু কেলে মানে এতে পেডেষ্ট্ৰিয়ান বেমাৰ সেমাৰ হলে লৰা ছোৱালী স্কুল যায় এটো বহুত কষ্ট পায় একদম পুৰা ইউনিফৰ্ম হলেও বোকা হৈ যায় আৰু তো কন্ট্ৰাক্টৰ কাৰণে আমি দুখিও দিব নোৱাৰে কাৰণ হেন্তিও আমাৰ কাৰণে ৰাস্তা বনাইছে হলেও অলপ তো চাই দিব লাগে গ্ৰেভেল সেভেল পেলাই দিলে মানে কিবা নহয় আৰু ভালে হ'ব তুমি গ্ৰেভেল সেভেল নেপেলাই এনেকা বনাই এৰি দিছে আৰু তেনেকা কি কম আৰু নাম ক'ব নি স্যাৰ নাম আপোনাৰ নাম জিএছ ৰেংমা গাঁও নাম জংফা ন Non puthot pai pai chikloni phai krip horni akhoi puta Phonglangpi Alangroi dungalong check ki nama bang pho tuma hinpen lamwoi ki pi ke akhoi puta Phonglangpi abare ar longalong ke check kai pho phanle ponsita Pinangan kisung ke pho chetong nang mate kaddu ka vera ratum ta chini ladake kaphireri adimlo lasi arwe ke janga hut ke check ke thap agari one velo sita ani ke so ani si lapen nini bak ani ke so hut pulote nilitu maphan check ke thap agari ke ranglong ji aphan awai sai nang pipon thapusi pherang ke thengno che tham pamenti nilitu akhoi buta adalong cek kacuna mamayon tuman aphan la sodak la agos asiklu tarik koi anabang ke ni tumapan dak chubhela thana ate usia hinten pachini lo kene tuwa alam lo tuwa sabu kasik sak matela cheng pena jok kang yang khapera jok tuwa gari motor ka chila dang kasik sak do bolo posi tuan pachini lo sita ni tumla bangso angbong along ni tum sita akapreka asayang deng ki klempon atuwa akapreka hin ga tuwa ke bidalo pose ni tum ta adakla akhoi buta po adimalong si cheke thabom no tapose ni tum la bangso tuwa kabunai tumang bong long sita tum thang dalang tum phak ki pasik sak ave athe bicheng hot bangke kidam tang lom ke kalang no tema sita non la bangso daga long bangke ni tum ta nang pathap long tha tum lo theke
Anola ani giso por hot bangke ni tum da thap long sonte sono the bicheng hot bangke kalang lo da tubela usi penda pachini lo tarik ko yan ke ni tum phan thapon tho upe ni tum ta arju se tarik truck angbong bangke ni tum abel langko dimpi polong pinis pura long se hadak se gari thapon no seta ni tum akasik sak bangke la tum da tubela angkang long ke chini lo kadu beta kebuta bare kasih sakit lapote akan hot bangke ni tum cetlong lo kedam tangan Islam ni pam pisun lo dewa kumpen pisun kita me akan hot bangke pam itu kena job langi pon kan hot bangke ni tum long do posini tum ta ada kebuta long cek cuma mangi tum ta aformu bangke ban ta duklung posini tum ta enam kongkera provinsi nam pono sampai akan hok bang dokok posi ni tumda akasik sarbang ke lalu la posi adat tubela iriya mate adat laku blok tu lakuan ki bang aru long ken tuwa long athing long bong ken ani suklang hok bang ni tum phanta pithap long sonte posi ni tum tuni lo koilamati pen samson ingti KarbiAnglongLIVE. Election mate kiligapor nang tibok ong song doan atum amithang asong aphan kache pahai ji aphan jakong chepheranga sai dengbom wangbom tanglo lason si nijang KarbiAnglong lakha sirkep amreng MEC constituency ka palo dayangmuk along KarbiAnglong Autonomous Council CEM Japon si CEM bike rally lapen dayangmuk along BJP mass joining ajame kedengpon KarbiAnglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Dipupen bike rally aphan nangwek bom wangbom si West KarbiAnglong district alo Doyangmuk along BJP mass joining ajamek dengpon labangso amai long aluhia mana pingpen kachitong dun KarbiAnglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen MP Amar Singh Tiso MLA Dorsing Ronghang local MEC EM Rina Terang Pinapen MEC Pawan Kumar Rai lapen songalong kithe kiring atum chitong dun KarbiAnglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen Kirang Jilang Alam Mathaponsi Forest Reserve alo Arnam Tiplong along Kidoa Tumaphan Longli Pata Tami Ron Pon Poputa Chichakpon Lapen Bihari Bongali Lapen Ki Kiching Lok Kaprek Non-Tribal Akhaya Tum KarbiAnglong Kido Thanga Kisung Aviputa Thanpon Labangso mass joining alo Congress APHL se atum mithang asong chi open si BJP along chepok dun kachepok dun atum tangrum pet pen bangsurihini aviche ji pusi KarbiAnglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen than pachini pon bonta ladak aphai ke onnai ke Congress pen pusi pherang ke karju panahut than pachini dun thu Seorang pimpinan Arnam Teplong ke Salam DCRF DC Council Forest so posib itu KarbiAnglong Autonomous Council pe itu cingbai lo dating lo sudum sikit se awaleng tum sikit se klasi Forest Protection Ekating ini tu visa puri pe longle pota ki konjia khan inglong sudum khan anu pina lenga tum bhan ke dohe ka tum putom bhan longle pota ki konjia khan ni tum sayang deng klem pon bombo laben so sayang deng kapichun je khan nin kan siang do ni ladak anam diklong ke do an aglenga tum bhan mate inglong sudum bhan longle pota ki konjia khan lapchak pilal ben kita konjia Kheroni pen Mohanteron KarbiAnglongLIVE. Dilai Police Station angkang 6 mile Lahorijan Petrol Check Post along naka checking kepado bom ahut Dilai anat pen Dimapur anathu kedam bom ihum bolero pick up pen bangke thom abang phu atum kaching nang pon Lason sikedam tang pai ni phai crate rogar ni Dilai Police Station angkang 6 mile Lahorijan Petrol
check post along naka checking ke padopon bom ahud dilaya nat pen dimapur anat ke dam bom ihum bolero pickup registration number AS01 SC 9717 aphan karju pater tok ponlo karju ke pater tok aphi chini pononglo lake nangkang hua gari pupen bangathom raikom saikhi atum ariding chingnang pon cheklo ka chingnang chek atum amen lake bastap saikia artaningan ingkora pho nayan joti saikia artaningan ingkoi mebuch alam artaningan ingkora hini bangathom atumta nagaon district sorpasi pangthek pononglo bangso gari Ding police station angkang nagaon along pensi kang hupon puta raikom saikhi atum pen than pachini pon lapen ka chingnang cheka tuma phan puthot Ding police station along si hodai pon thulu dilai pen bijoy rongpi KarbiAnglongLIVE Lakhain ko rapho nilip constituency ka parlo sathe tokbi LP school a hemalong pai chikloni phai kretrogani anelo por phai kresia porpen kewangji nilip along ke paman ponji ingdeng thongke braketom karbi jutang asong nilip hawara maipen patirpi ponsi karbi risonimso rongaje katalon ponji aphan adim maklong aporani lapen misen pen ke paman ponji aphan lapen tirikama mai ke singa jame ke padupon Tirikama mai ke sing bonalong mai ke chari pon lake karbi jutang asong nilip hawar amai phu sujiti monga hin pensi mai chari pon lo lapen mai ke phalam the ke than pon lake mate aluhi ke pachini pon abang phulake kongchun bang Jonathan terona hin pensi jaimek pichun pon lo labang sohot aluhi sar po amana peng pen ka chetong dun nilip education development block chairman George Rongpi chetong dun si maya long lam the ke jai pon ke jutang le kavelote khaipu kachi pudun jita asimbon avidet asonpo lasi ili karbia khai ke khai so sita jutang jubat lun lam tomola pen pindeng sompot kaduk kaveta choklin binong letum karbia khai atum ke pusi lam the jaipon labang song mai long ka chetong dun KCR Central Committee pen Sonjoy Be Francis Timong nilip hawar karbi Rongasar amai pu Raj Teron Kong Chunbang Horen Rongphar Rap Chunbang Stevenson Teron Sarthi Tokbi Rongasar Monson Tokbi Wilson Crow KarbiAnglong Women Justice Forum Bokajan District Committee Niliparo amai phi Milika Kropi Yup Tokbi lapen ongdung jutang jubat kaching hon manpeng kedo bang pho bang phiatum chitong dun rinti non nilip ahawara long ke paman ponji kewangji zonal karbi youth festival mate ingdeng thongke brakethom karbi jutang asong nilip hawara mai karbi risonimso rongaje ke paman ponji ani lake non kewangji chitia chekloni phai ingkora nerkep ingkora sirkep lapen thongkep mithoma pharman pedoponpo ke padoponji adim lake chokiola hawar sarthe tokbi arong ke parlo public health engineering pathua klamalongsi adi maklong jongpon tanglo tirikama mai ke seng ponalong yup tok bia phan mai phu pekpon sanok singnara phan kongchun bangar pu pekpon rup sing tok bia phan rap chun bang kadu ka vechidon sar lapen apuna chak ke chok bang phu tuma phan arpu pekpon tanglo labang solong nilip MSc Pobitro rong pia phan financial in charge chief convener apu pekpon lo nilip education development block chairman George Rongpia Phan Evis co-convener pu arpu pekpon Chokiola town committee chairman Vincent Ronghang abarim MAC Samson Tiso Kensing Terang Rongasar Monson Tokbi Pandalan light in church convener MAC Pobitro Rongpi co-convener Harmon Tokbi lapen Nogen Terang tirikam amai ki singan jai mek kaddu kawe chingwai sar lapen chedon sar pensi kaprek arpu pekpon long pamilo lapen isi birta ke milake miss nilip lapen Mr nilip ka chepati sitami paduponji lapen nong e phan nilip ruwe sini production a CEO malong timung pen pajir tunpo loke chali klim somara tumbi hek pen ha college ke chali bomatuma phan hirjir ki hir ketok lapen tomo ketok ka chepati paduponji lapen nona phong ke chengsi mai se ka phan magazine mate
Lokimo Peklangpon Igji Pusi Perangke Tengno Karbi Jutang Asong Nilip Hawar Amaya Maipu Sujitimong Hinpen Klardak Abirta Nang Pachinidun Tom Angdeng Hawar Karbi Resuning So Rongaji Nilip Hawar Long Kapaman Ponjia Dim La Kechuke Hola Angkang Arlo Kedo Sarthi To Bia Romalong Sitiman Ponpo Adim La Angpangke Public Health Engineering Playground Pathu Klamong Sitiman Ponpo Kapaman Ponji La Bangke September 28, 29, 30, 2025 Abang Suarnisi Lani Thong Hansi Teman Ponpo Kasi Jasimet Pen La social media Acatai pen punon press media punon print media pen punon rat han kacungri ke la pui hello mo la hawar Karbi Resuning So Rongaji nang lido putang tinang li tumta jutang phan mathara katu kawita na chitu te je phan si non pen Dakar Jutang Asong Nilip Hawar Mai Penang Itu Kar Kawe Phan Chunuri Lo Nonamat Lapuson sponsorship program bang ke nonamat ka chicha velang sita Ruwe Sini production pen tuwe nilip phan phun nang lo Ruwe Sini production nalong owner mata CEO ake hai malong timo alang ni pen na pachini bang la hello Ruwe Sini production pen pining asengkan hongke ba thong angdeng Hawar Karbi Resuning So Rongaji long Miss Nilip la pen Mr Nilip abang so akacipati taman ponji pusi alang lipen nang cicak dulu lah si labang ke rumah sini production si sponsorship people pusi lang tenju tanang palik Chokiola pen Sonjit Krola pen Koilamati pen Samson Ingti KarbiAnglongLIVE Dongka Mukamarong so Pialong kedo Ramrong PLP School along Chiklojon Trok Aparman Karbi Language Study Center Kidamtang Pai ni Phakri Trok Serni Kangpupon Dongka Mukamarong so Pialong Karbi Language Study Center Kangpupon Mailong Center for Study in Karbi Language and Culture a coordinator Long Sing Teron Methang Pen Kechari Pona Mailong Man Peng kedo DMB Chairman Telisram Ronghang Ward Commissioners Jitu Terang Pen Kedanglok Penangan Akithe Kiding Atum Chitong Donsi Methang Alama Ki Koson Pensi Kepangcho Pon Thu Muchot Jimapu Aputhak Tami Bangso Mayalong Pen Chithan Chimum Padoponlo Jesimet Non Bangso Karbi Language Study Center Ladak Dongka Mukam Arong Sopialong Nangke Padoki Mepik Anlo Lasi Kechali Dunji Ning ke hangatum ansdami Charlie Dunlote Chiklojon Trok ki Charlie Parman certificates dami Longponji Pusi DMB Chairman Telisram Ronghang Ben Perangkia Phan Nang Pachini Dun Hok tua dam thi dam pro konon bojara long konon nang linili stame ti tong pen singki petame banga khai lam ta lut concept ti ka patima men la class ka via ajok lo men ining lo ke do et po ta thawang mi de ti lo kasi ke non la oi mi tum ke non la ili tum ka bilang wes mati pialam non pen ili tum sing hon pa mi polong ke non pi thu mi awe tum ke ha ke ching pen se hostel pui nan ni cafe ke school pen po mo ami thang la ta la ching ki plap ta po dine bat te bok hedak bo tholeson bo thola boru tum son ami thang lam te khida ro o homia ching ki ro jo la son nang man de na pusi alang ni chum chi to teron sa ho la so ka boni pen la smeta di bang he alang ni pan si churu nai Karbi Language Study Center along pen ilitum Charlie Dunlote Kopi Pia Sonsi Charlie Dun Longjima lapen Charlie Tang Depen Aphi Kopi Si Mate Kopia Sonsi ilitum aphan ale kedoji ma puthak tami Pachini Pon lage actually lage Karbi language isi degree di lage university kan Dibru University kan sedak ni itu isi center son branch son yang pulo athe katok wedak di pulong lo pute dak West KarbiAnglong angkang tipen ke hadak ke nang dun at awar sai avedaji la sidak katok we West KarbiAnglong pengedak dong kamu long singwai lo dak katok hin pen center lo la sidak Kadok weta sawar sai atheno ilitung Karbi alam kapachanai paching thurnai kabirti nei lahalong ilitung lapen academic hin lan su se kang thur ke ponya phansi tini
la so handak ke bilo la si sia center lo ciklo jon confirmance ne cik non ko ciklo yon frog lang la pen non bat po la si PU pen da bom po non ciklo yon frog certificate diploma degree mo ha ke jut ke master degree anda do po dong kamu kampen wiki be KarbiAnglongLIVE Kecharli adim misen dolo pulutang te kecharli atum aningarong pen charli thekji la pen mi thangalong ria long loke thek ser abang dolo tangte long ri long pat sitami kaching thur do popusi pholoni rengbong hom Sevasram School Building akimi KarbiAnglong Autonomous Council CM Dr. Tuli Ramrong hangari dengpen kangpupon lason si kedam tangani pholoni constituency ke parlo pholoni rengbong hom Sevasram School along building kimi KarbiAnglong Autonomous Council CM Dr. Tuli Ramrong hangari dengpen ingpuponsi pholoni aradatum kecharli anathu akijoywan longponpo lapen kecharli adim misendolo pute kecharli atu ningarong pen charli thekji lapen mithanglong rialong loke thekser abang phu abang phi dolo pulotang te long ri long pat sidami kaching thu dopon pupusi pholoni rengbong hom Sevasram School Building akimi KarbiAnglong Autonomous Council CM Dr. Tuli Ramrong hang kangpupon hot kaningje padokpon lapen labang so mailong long kretrok KarbiAnglong Vidya Niketan School atumaphan laptop ta KarbiAnglong Autonomous Council CM Dr. Tuli Ramrong hangari dengpen ronpon la so hot kache tongdun MP Amar Singh Tiso MLA Dor Singh Ronghang MLA Vidya Singh Inglang lapen MEC Kangbura Kiling EMs MEC lapen board chairman pen kicheng lok pinangan ke thai keding atum chitong dun renti high school akimi kan school akimi kan pasokan dalam building bagi tinggi lapen apa ada computer 16 high school bakar yang kita nih saya ini nggak siapa yang sekolah building siapa komputer Pholoni pendir chuna rongpi KarbiAnglongLIVE Kara rongpi Youth Development Committee Advisor King Teron Maipu Minder Tokbi Vidya Singh Inglang Chunbang lapen Karbi Students Association Sona Singh rongpi anparta ari sangho tumpen patropi ponsi ingdeng hini Kara rongpi football friendly match surihini rohing korapho pangcheng pon bangso jamek kedeng pon lake Dimapur pen Karbi aduya hoi kedo akarbi atumsi isi ning cheparong mate awareness pedoponlo non ki thomiari sojang atum arakia homu pen kachepehelo ji aphan pu mathasi bangso jamek kedeng pon pusi alang litum pen than pachini pontu aduntu sports mate ke pathu pentami ongdunga tu mesena career kache silam atu dopiklo lapen okprana phanta isi mesen busi alang litum pen chethan pon rinti anparta ovekimia tuma phan kangthur ponji aphan matha ponsi bangsoja mekedeng pon puta alang litum pen puthot pachini pontu jai megalong aluhia mana pengpen rajan rongpi GB kara rongpi khoya tokbi GB longhup tokbi ganathar gotam GB gotam bosti anparta manpeng kedo ke thekiding atum chitongdun labang so kararong piarong long mate kararong pi youth development committee la pengelitum karbi luchar liasong la rongos sort pen mate litum la kararong pi development committee tum chelang pet pen se tum labang so a football match pathulo
kaduk wepen tim narke bandu itu labangso akhela kibi labangke ile tumang isi Independence Day ani mate 15 August ani si tum bi ponji pulo tamil tum apor kachi tonte joine tum pini Sunday ani mate 17 August ani yang se bilong ing rong lo si ile tum labangso arong long labangso Youth Development Committee kararong pi Youth Development Committee pom hang pathek labangke tum 1995 labangso ningkan si mahang pathek pu tami ni tum aprang ke klem atum tadu tami non ni tum bangke 2024 ani kan se tumbang non arpu gede untu nili bangala bangso Youth Development Committee long nili secretary lo mana aning kan si first aning kan bangke balialang si patupon la penan mang second banglo asi la so jitu football khel ke patupon mangke isi awareness mane system padam no mane dak disomar tum disoi jang mane diso tum punon mane school dun po school dun da plonte khela dhula lahai le bipon bom plonte diso tum tame disomar tum tame mane si kopne ki ko ani warong to po plonte dak border area pot asonson mane doi ko provinsi happen nilton da kararong pi Youth Development Committee apen thu akko KSA tum akko la tum manta nang chirap dun nang chitun long ason pen me claim plonte anusi paching thur pani phan pusi la non akko second mangke akla tum tum si nang kirap mun thulo pondela pini lada organize pon mate chapatir pi pon lake kararong pi Youth Development Committee collaboration KSA Karbi Charlie Asong labangso asai kideng pon lake pamhajong kararong pi Youth Development Committee konchon bang stame than ponlo 15 August si nilitum labangso planning bang mata ponlo stame hola soarni bang masa opportunity te joini adet bang nilitum lar pon thu phak lo lasi laso sai nilitum kideng pon polo tangte lage jasmet pet pamo lada kararong pi Youth Development Committee mate lada ga arong asar pen stame than ponlo lage isi awareness te jasmet pet non youth tum pinangana youth to mangke ilitum addicted halabangso araki ki chopen life pinangan apor ke cepadam la pason se ilitum thek ponong lo te me ilitum sport hin jong se focus pon lo polo tangte pinangana tumge sport hin pen a life ke settles tame delo non Sangti hidi pen presenterang KarbiAnglongLIVE Kidam tang pai ni pai kre troxier ni hanjang langso ME school pathu klamalong thanbang tumpen the break time cup surini rain kora pho cricket tournament ke pathu biponsi kidam tang pai ni pai kre troxier ni angdung kiti ke pathu padupon lo Lasonsi Nilip Education Block atum chepatir piponsi Bokajan Education Block atum pen japonsi kedam tang pai ni phai kretrok pen kretroksi nini apartment hanjang lang solong pathu ponsi kadukave block pho chepati dunlo Lasoang bong pen Nilip Education Block Bokajan Education Block Lumbajong Education Block Langsomepi Education Block la pensami langso Education Block angbongsi pathu ponlo Kechengsiani ke pathu pon along dilai TGC Chunbang Mongol Sing Ingtipen Japonsi Alhi Sarpo Man Pengpen Kachetong Dunatum Kangpo Hut Bokajan BPEO Rita Ingtipi Dipu SDPEO Katharson Ingti Atum Chetong Dun Bokajan Education Block Pen Nilip Education Block Atum Si Labangsoni Pathu Ponlo Laben ke pai ni pai kre troxier ni anerlo por phai sia por pen Lumbajong Education Block pen Nilip Education Block atum angbong si angdung kiti pathu pon Bangsolong Aluhi Sarpo Amana Pengpen West KarbiAnglong DPEO Nayan Pathak East KarbiAnglong ADPEO Hakim Rongpi West KarbiAnglong ADPEO Longki Rongpi Chinthong BPEO Donbert Terang Lapen Nilip Block BPEO Siddhartha Teronatum Chitongdun Empire Samrongpi Osni Be Lapen Scorer Songja Katharatum Pen Langchari Ponsi Nilip Education Block Atum Betting Ponsi Pharo Isira Cap Runs Target Piponlo Bangso ke pathu opor kijut anke Nilip Atum 22 runs pen Chipahai Ponlo Bangsolong highest run Manas Protim Gogoi
97 run, highest wicket David Kayastha 11 wicket lapen, man of the match Pradeep Chitri atumsi chepalong pon mesen pen labangso ke patu pichun pon. Bokajan penanan terang KarbiAnglongLIVE. Lakhain ko rapho nilip MSC constituency ka parlo number har phangcho arong amika Bidya Singh Teron non angkeleji Assam Assembly election bang phukili galong Bokajan LEC MLA bang phukili galong chepati dunjia phan chisik chedang pon bomlo. Game sports ke pathu polotangte ke remta doji ke haita doji lake games and sport aronlo. Nilita nona phongke MLA anghoy kangni dunlong ji aphan nilita chepati dunji nona mati ajara song amen chepaklang pon pilang sita non niphai ingkoi aphilote song amen chepaklang ponsi ticket ke hang pen ke chenglok ang ton pen sai deng pon pupasi pai pai chiklo niphai kretrok siani mithanga hemalong phirangkia thengo lamthe chepaklang pon Jongsi nili MLA ticket longlok lapen hided pelote article 2448 a ke pachun vekji aphan claim vekji puta klardak pen than pachini pon nane tum phana chahange nili nangning je ni asan ke lapalo non Bokajan LA Assam Assembly election along kachipate don ji kusi ninghang lo nasinang tum phana na chuphage lahando nang le kopia party ban sinang le thor ding pula nona make ni lapu party bang ke ni ningje pon pelang lasimo apor nang le lote ansi rata tum phan pachini po nang le nam tang tame nang le kapre ka song nang tame kecharap don pson do ma ni fragment ta madua song ta kecharap don poke abi penang de koila mati pen Samson ingti KarbiAnglongLIVE. Tang te pinia da babirta ke lapuan si kang ton paniklo.